Dagitoy pagsasao nga adda anay lanad kadagiti sursurat iti panagsukimat baeten iti panangayawdawat iti Dios Ama ang manakabalin ti so amin. Tadigitoy pakasaritaan kadagiti spirituan a palawag. Ta iti ili ti Dios adda met laeng iti uneg tayo amang ibagbaga ken adda pamaneknek a mabasa iti linaon iti Biblia. Ta kinunana iti Jeremias 30 iti 22. Ket dakayo iti ilik ket siyakto iti Dios yo kinunana. Anay surat. Isu nga iti ili ti Dios nga ibagbagana adda met laeng kadagiti kapanpanutan tayo ada kakunik sa dingato. Digitoy ngayon na ibagbaga. Tadigitoy napapateg digitoy ngayon na ibagbaga. Mabasa iti Jeremias 31 iti 33. Ngam daytoy iti tulag nga aramidak to iti balay iti Israel iti kalpasan dagijay nga aldaw kuna iti Dios. Isaad kunto iti linteg ko iti unegda ket isurat kunto iti puso da ken siyakto iti Dios da. Ket isudan to iti ilik. Di kita pamaneknek ti bagbagana. Saan ket nga ili nga dadtoy laeng alubong no di ket datayo ituktukuyen na nga ili iti Dios. So di kita iti pamaneknek ngayon na ibagbaga. Kuna ni Isaias iti 12 iti 4. Ket iti dayta nga aldaw kuna inyon to agyaman kayo ken iti Dios. Awagan nyo itinagan na ipalawag yon to kadagiti aramid na kadagiti inilin ili isaritan yon to iti nagan na amay tanok di kita. So kailangan itanok tayo iti Dios digitoy nga nakaimalditan digitoy sorsorat. So di kita iti pagsasaoy di iti daan atulag. Ket mapantayo iti baro atulag na isurat. Iti paset na po nga Kristo. Iti mabasa iti Lucas 17 iti 21 nga ibagbagana nga iti pagarian iti Dios adda met lang iti uleg tayo. So di kita iti adda nga mabasa. Iti Lucas 17 iti 21. Ket di danto met kunkuna adtoy wenno adda ijay. Tadtoy iti pagarian iti Dios. Adda iti unegyo. Dita pagsasao, dita anay surat di kita ti mangibagbaga nga adda met laeng iti uneg tayo nga nakakunik sa dingato digitoy akay papanan na gapo iti nasaya a panagpamati. Ta kinunana iti Pedro 1 iti 3 iti 4. Ngem di tawa makinuneg iti puso Marcosan koma iti kawes amataginayon. Iti maysa anakem ada imma ken natalna isu adakkel iti pategna iti matang iti Dios. So dayta. So kadagitoy tintayo alaen pagnaen akas panagna ni Apo nga Kristo gapu itin na paningipalpalawag kadagiti sorsorat. Iti Colossus 1 iti 26. Kayat ko asawen iti palimod anay limang bayat kadagiti gasgasot atawen ken kadagiti kaputotan ngamita may parangarang kadagiti sasantuna. Isu nga no lagi pun tayo ken adda tayo digitoy na kay papanan na umasideg kadagiti santuna kada tayo met laeng. Ito uleg tayo ken ti panunot tayo may bagbagana. Iti may kadwa Timoteo 3 iti 16. Isu amin nasurat ngayon palting iti Dios isu met iti naimbag a pakasursurwan makatinggaran makababalawan iti amin nga aramid ken kinalinteg. So dayta
ti pamaneknek nga intayo aramiden. Iso kadigito itintay imula kadagiti kapanpanutan tayo kayo na ibagbaga gapo iti sao. Ken iti pamaneknek ang mabasa iti Marcos 4 iti 14. Iti agmula iti sao dayta nga adda kadagiti naisurat kay mula tayo. So kay papabot ko gapo ti Facebook online Bible study ket iseryo digitoy akay papananda ket agyamanak iti Dios Ama ama nakabalin iti sa amin. Amen.